Baru saja Megawati Hangestri resmi bergabung ke Liga Voli Turki. Tapi dunia voli langsung diguncang. Kenapa? Karena Melissa Vargas, bintang timnas Turki, tiba-tiba merendahkannya di depan publik. Saya nggak tahu kenapa semua orang heboh soal dia. Dia belum pernah main di Liga Top Eropa, ucap Vargas dingin. Sontak, netizen Indonesia langsung memanas. Tagar Vargas takut dan Megawati coming trending di mana-mana. Tapi Mega memilih diam dan membalas di lapangan. Di laga debut, dia cetak 37 poin, jadi top skor, dan blok kerasnya bahkan mematikan serangan Vargas. Apakah ini awal rivalitas terbesar di dunia voli? Satu hal pasti, Liga Turki belum pernah sepanas ini.